Lamsogo Sanjajini Kokborok koktwmao ang norok logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwma wngkha. Radio rwchapmung rwchapnai saichung suchu biyal klaijak, bono rupini no thangwi naikha tei chubachu khlaikha Tiprasa Sengkrak Motha. Jora kaisa o radio rwchapmung rwchabwi lukurokni khano khakchang rinai Purno Rupini no thangwi naikha tei chubachu khlaikha Tiprasa Sengkrak Motha. Tiprasa Sengkrak Mothani adong Sanjit Reang saka, omo hai chubachu khlai manma bai belai no kha tongthokha tei hasteni joto kha gwnang hamjakmung gwnang lukurokno thangwi kisisa chubachu khlaina bagwi bo koikha. Tiprasarokni kopal biriman kothoma kakya. Mung gwnang radio artist rwchapnai wngwi bo tabuk nok huk kichik kwbla tongthai. Chathai biyal klaijak borom gwnang jwk Purno Rupini khairok susu kha khammani kokno Srang Jatini koktwmani bwskango sawi khwnarikha. Kha gwnang Tiprasa Sengkrak Motha thangwi chubachu khlaima bai kok sana thangtani Tiprasa Sengkrak Mothano phan gwnang chwla hwnwi bo saka. Bini kha khammani kokno bo sana thangtani saka, "Ang salbrumno Kaitorno surio. Kaitorno surimani tini Kaitor ang bai sak baithang dadak sidak malai phaiwi norokni bisingtwi Tiprasa Sengkrak Mothani bisingtwi malai phaikha," hwnwi saka. Bini kha khammani kokno sana thangtani bo teibo saka, "Nok kahamo tongna muchungjakjao, kaham wngna muchungjao, phiyaba mungsa ani kha kama kuplung wngliya," hwnwi bini kha khamma kokno saka. Bwsai thwijak randijwk bwsajwk khoroknwi tongmani kai borwi rohorwi tabuk saichung suchu tongjao. Haphangni bwkhakni wngwi nok huk bo manya. Regani job card bo kwrwi. Ajiwi chana lama mui khwthwng hatio phalwi khoksa khoknwi manma bai mai khopsa chawi tongjao. Sak kisa hamya wngjak, yakung yasku khuruksa wngjak tabuk bo. Mung gwnang radio artist wngwi bo tabuk nok huk kichik kupla. Chana nungna biyal kwlaijak borom gwnang jwk. Kha gwnang, hamjakmung gwnang lukurok bono khairogwi chubachu khlai khe bini khao bo kisale tongthokgano tei mwkhango mwnwimung phaianw. Tabuk norokni thani se Tiprasa no hamjaknai kha kaham hamjakmung gwnang lukurok bini mwkhangno mwnwimung tubunani phaidi joto pal baksa khe chubachu khlai laianw bono. Bukhuk Rupini, Purno Rupini bo saichung tongjajao oro nogo no, boni bwsai rok bo kwrwi jakha, thwi paijakha, hinkhe boni bwsa rok tongma bo masa de. Khoroksa thwi, khoroksa thwi paijakha, hinkhe bo je kwtal tongnai bo kaijagwi thang paijakha, hinkhe bo saichung no oro obo obostha khe tongjajao, hinkhe please chini takhuk bukhuk rok no ang ma kogwi jao, hinkhe bono kisa just chumasuk chuba laijak hinkhe boni bagwi khub hanai hin ang ma uansukgo. Hambai. Motha. Abo hai chini bukung bara rokni sengkrak mothano ang belai belai khe hambai ma rwo. Ang tini obo hai kheno belai belai khakchangma mano ani je mane doctor ni bagwi ari, rugini bagwi doctor nangya, doctor rok rugini bagwi se doctor, hinkhe obo haino ang wngjak kha tini, ani khao nangjak kha. Gwnangni bagwi le Kaitor le phaiya, bikhra rokni bagwi wngkha kwmajak rokno se thumna phaio hwnwi ang je Bible o khnamani obo haino wngkha tini. Ani nok tangna muchungwi bo tangwi manliya, ang mane hamna muchungwi bo ham manliya, ani babuni dokhordari rok bo bui pata bai bebakno segwi na baikha, sekrwrwi bakrwrwi na baikha. Ang o hapung khikruk kisisa o se mansio, hinkhe abo tai twmani sanai ani dukhoni kok, emon dukho, emon sukho ang ani jibono ang silpi artist hwnwi sinijakmani bai norok bai ang ta o je sengkrak bodo mane motha bai ang ta malaimani norokno Kaitorni bwsa hwnwi ang kha kao. Kaitor le phang phang ani bwskang le bacha maya, norokno ni bisingo Kaitor bachawi no mane habwi no, obo hai khe norok sok phai khna norokni mwkhang nugo hwnwi ang ani bisas ang khlai ta, kubui phosok kha ta, mane ani bipot jora, ani yakung kongsa bo ani yakung samani 3 mas kai tongkha. Akhe khiya khiya nugui o je chini Somil, takhu Somil, bo media iba. O bai nwng radio rogo phailiya, tabuk TV rogo rwchapliya da, nwng abotwi de khiya khiya wng tong, o yang wng tong, tamo wng ba nini yakung. Bo manwi rok paitrwngo, bairing rok nini wngko. tamo hwnani chempai, nongkhai, borok potre potno bo wamungni manwi rok pai phaio. Aphuru ano nugwi girja nok ganaro malaiwi ang nini nogo phainai din sasa, ang nini nok nai phainai hinwi hinkhe satham sabrwini pore hinkhe ani nogo sok paikha bo. O bai, bahai tong tong hinwi, o ma, nini nok omtwi de wng tong, nini kebo kwrwi de hinwi ano. Nwng hinkhe agi radio center o gan da rwchap? Ang chwrai phangkheno rwchabo, para mane Rupini Sonmilon rogo rwchabo, panda singo. Omtwi rok wngwino ani ayung khoroksa, hinkhe ani mama khoroksa, mama chakni tongo boro Srenda, Sumui, Chompring ano chubao. Buphuru rogo rwchap khna abo buphuru ni simi? 75 rogo no ang chengjak, mane para para o Rupini Sonmilon rogo khai ta. 75 rok ni simi no ang muitu mano. Aphuru bo ang chuk chwrai kho ba khorang bo kaham. Hinkhe abono khurmuri ni dukma bai duksa yaphang murang ma thansa ni a gan no ang puila chengwi lukurok thani ma rwchap ta. Hinkhe o gan no tabuk kisisa lukurok thani henwi khna di mana? Mano. Nono chini koktwma ni bisingtwi khe mankha belai kheno chini kisa rwchap khna di kisa. Rwchap gra di. Je nok samani abono ang rwchapwi mano. Kisa rwchap gra di khe chwngbo siya nwng tam tamo sikha tam tamo rwchap kha. Kisa rwchapwi khna di khe. Acha. Khurmuri ni dukma bai duksa, yaphango bebak thansa bayaro. Khurmuri rini dukma bai duksa, kwchwng kwrwngma thansa bayaro. Kwchwng kwrwngma thansano karwi, yaphang murangma thansa bayaro. Rukuma phamba nok saka tongo. Chwng bono khama nok bai tongo re. Rukuma phasong nok saka tongo. Chwngbo nok khama nok bai tongo. Athukri bai nokhani chati. Chwng bono bai jaiti bayaro re. Athukri ba nokhani chati. Chwng bono bai jaiti bayaro. Dopha hamkraini samungo jora thwngwino sakthari kholao ongkhorwi tongo Tiprasa Sengkrak Motha. Borokni o samungno phologwi tini August talni 12 salmari swrang salo thangwi sogwi kha Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani sengkrak Kumar Debbarmani thanio. Dopha hamkraini samungo jora thwgwino saktharwi kholao ongkhorwi tongo Tiprasa Sengkrak Motha. Borokni samungno phologwi tini August talni 12 salmari swrang salo thangwi sogwi kha Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani sengkrak Kumar Debbarmani thanibo. Barma chobabo kwplai wngwi phainai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani sengkrak Kumar Debbarma kwthang tongkho. Tipra hani laibumano bwkhao chobwi tabukbo kwthang tongkho Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani chobani sengkrak Kumar Debbarma. Sepahijala Hangkor Amtoli thana khobjak Kanchanmala amchaini Kanchanmala kamio bini achaima thai. Achaikha Bangla bisini 1307 bisio, haya keba Ingreji bisini 1900 bisio achai khwna hinwi romwi najak mano. Bisi 20 kajak Kumar Debbarma Second World War One Two eba phinnwi hayung choba Burma hao thangwi choba khai kwplai wngwi medal rok mankha hinwi bo saimankha. Umor raksak bekereng seremjak phano langmani chobao solaiwi kwthang tongwino tongkho. Thangnai salrogo bini kothomarok juda juda koktwmani bisingtwi nukjakha, thangwi rogobo malaikha. Tiprasa dophani laibumano kwthang khao chopjak sengkrakno borom rinani thangwi sogwikha Bharat hani sengkrak bai khajak Tiprasa Sengkrak Mothani adongrok. Sara nwichi kajak sengkrak Kumar Debbarmano risa tei trophy riwi borom rilaikha. Tinini o borom rwmungo twi sathani Tiprasa Sengkrak Mothani adongrok sakha. Ko chwng tini oro phaimani khe chini, ko chini bubagrani je sengkrak takhuk Kumar Debbarma no chwng tini o jaga chini chwng Tiprasa Sengkrak Mothani wngwi chwng bono tini borom rwna bagwi chwng oro tini phai sok paikha. Hinkhe aboni swkang chwng ko ayang Champaknagar bo thangwi chwng khoroksa bukhukjwk Purno Rupini no bo chwng chubai phaikha. Hinkhe aboni yagulo chwng tini oro phai sokmani ko chini takhuk obo Kumar Debbarma no chwng borom rwna bagwi chwng Tripura Sengkrak Mothani wngwi phai sok paikha. Hinkhe ang sana muchungo je chini je chwng hai je sengkrak mothani wngwi chwng hai sengkrak wngwi bo tini 120 bosor umor thangwi tongkha. Hinkhe chwng bo bai malaikha belai kheno kha kaham chini kwpal kaham hinwi chwng uansuk mano. Bo Second World War o thangwi nai bo Japan, Burma o thangwi bo lorai khlai phaijak. Hinkhe bo hai kwpal kaham bo tini bo kwthang tongkho. Hinkhe chwng aboni bagwi chini Tiprasa sengkrak bagwi chwng bono salute khaio. Chwng proud wngwi chwng bono tini chini mothani wngwi chwng bono salute khaio. Aro manjakha mothani adong SK Riyang, Khelendra Debbarma, Kishore Debbarma, Songkuram Riyang tei Abhijit Jamatia akosong. ADC chongmani bwskango ganawi phaima bai bodol swlaimung panda salbrumno kwrwngsaya kwrwngsa thaio wngwino tongo. Srang salni sarikni damtham tamma jora Sabrumni Horina amchaio BJP bodolno hamjaknai Matahari Tripura tei Chalitachari ADC village ni yakchu achukphang Bishnu Tripura ni twidulma bai Horina Chalitabari ADC village ni kai 24 nukhungni khorok 75 lukurok BJP tei CPM yakarwi IPFT thwngrwng bodolni banano hamjagwi bana romlaikha. Bodol swlaimano tei Rupaichari tei Satchan RD block ni chairman Dhananjay Tripura tei Kholadon Tripura kok narwkha. Long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Land long live! Long live, long live! Yakarwi phainairokno chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! CPM yakarwi phainairokno chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! CPM BJP yakarwi phainairokno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! CPM BJP yakarwi phainairokno khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Hambai, poila chini Srang jatini kok thumnaino. Tini chwng Chalitasari ADC village dwrwi chini je IPFT ni flag no romwi chwng bai joining program khlai phaimani bai bongno jotono bo ani khajani hamjakmung bata sibima yaphago. Jeta 2.5 bosor chwng 2018 ni simi CPM no mechenwi chwng IPFT BJP twi swimani, si jaga samung tangjakmani je nukjak nungmani, IPFT bai BJP jara samung tangmani onek tophatno nugwi bo chini IPFT sob somoi chini jatini bagwi, hani bagwi, jotono chini jeta dukhu kostono nugwi bok somosto thikna manwi tongmani bagwino tini BJP ni jeswk phano kendro doro bo wngthung, rajyo doro bo wngthung, tophano bok bono budget doano hamjakya karwi phano, kunu jinisno hamjakya phano jati bai dophano hamjagwi chini IPFT o jug rwphaio. Bok chwng bai baha dirgo din tongnai, chwngbo bokno dirgo din chennai, chwng jatini bai samung tangwi thangnai hinwi chwng jotono asa rwgo. Chini bagwi chini IPFT party dwrwi o tini BJP, CPM, Congress, je kunu party, je kunu songothon phano chini dwrwi haphaiyani bai chini bai dorja khula, chwng kunu ubono kunu chwng nwng bethiya, nwng gam, nwng hamjia chwng hwnglak. jotono bai kobogo, jotono chwng joma khlai, soman khlai chwng, chwng Tiprasani bai chwng samung tanglaini hwnwi jotono uansuk lai tongo, chwngno sagwi hambai. ST kendroni Chaliteswari ADC 21 nong booth ni chwng tini BJP yakarwi sani IPFT o join rwkha. Ang khlai BJP ni pista pumuk ebong booth committee sodosyo tongo. Karon sani o pod no yakarwi ang tini sani IPFT no khabai khubai hamjagwi dolo je agami dino samung tangnani bai ang tini sopot lai akhokha. Oboni kwrwk wngkhlai je chwng baga je sorik dol hisabo je borok bai baga je kam bigoto dino khlai phaimani, oboni obhigotago je sani ADC bororokno bai borokni kono kichu khlainani kono porikolpona kwrwi, ebong borokni songotono kono niyom sringkhola kwrwi, sob kichu durniti baji, baota baji khlai borok sorkar chalaio, borokno borok eibabe doka baji rwi sani sadharon je bororokno thokai borok party chalai borok tlangnani chesta khlaio. Je sadharon ekta je panchayat o kutho phaikla je wakni scheme, bathroom scheme, bo ekta ST SC hwnwi tongo. O kwrwngno tangte borok khuchunani bai sujuk rwya, jeta direct kwrwng. Oborokno chwng nungwi onek chani khayao chwng je ADC bisino tongwi, obotwi kwrwngno khuri pinto chwng jodi ADC ni dabino jodi chwng borokno bai jodi romwi hwnkhe chani bororok wngno niroho, ekdom osohai, kono kwrwkbo sani rwngya, kono kisu bi manani bo subida kwrwi jodi chwng o podo tongwi, o jinisrokno jodi chwng bi jodi chwng sadharon borokno bai upokrito khlaimaya kla chwng teile o party no khlai lab kwrwi, abono thaini chwng ang sobaina ang hwnba to chani dolni rokno bole naidi chwng babe i party no khlai khe wngkla wngno de na wngya no bo naidi chani Ananto da tongo ba Bishnu da borok to CPM ni vice chairman ba iro chani ongo tongo Bancharam da chani Ananto da wngkla ongo booth ni vice president borok rok bai da Surjo da tongo borok rok bai sobai ang jukti poramorsho khlai ang aro bo chani cherai rokno rukha borok rokno bole norokni de berai nungjak i sorkar bai baga chwng tong kam khlai mano de chani upokar wng de borok rok hwnba i babe khlai chwng wngla chwng baga akhodi sobai korok kok khlai chwng IPFT no khlainai IPFT ni sara chani je borokni uansukmung je agami dinni je porikolpona je bastobayon khlainai mote chani borokno je mwthangnani lama aro kaisa bo kwrwi obono thaini ang sobaini jukti poramorsho lai tini BJP ni yakarwi ebong aro chani oino oino sodosyo rokno ebong CPM ni rokno jotono rwngwi ang tini 22 poribar 75 voter CPM BJP sobai mili chwng tini BJP o, BJP ni yakarwi IPFT o ongo joining khlaikha. Tini ni sini chwng agami nirbachon rogo sob chwng IPFT ni wngwi kam khlainai. Nini mung khle? Ani mung Motohari Tripura. Khla Bishnu Tripura, Chalitaswari ADC village ni vice chairman. Ang dirghodin CPM khlaikha, khlainaini pore ang je Bidhan Sabha o je sorkar poriborton wngnai sathe sathe ang chani IPFT gamung jai ojang oita ang jog roha, jog ronaini pore ang samneo ang je Chalitaswari ni ADC village ni vice, CPM ni vice chairman wngwi ang IPFT o gam khlai samung tangnani bagwi ang tini iro IPFT o je jogdan khlaikha. Nini mung khle? Ani mung khle Bishnu Tripura. Kumar Tripura, 39 Manu, 21 booth ni Phulsing Para, ani para wngnano, nok wngnano. Dirghodin ang BJP logiyo, BJP baga kaj khlai phaikha, tobe idaningo boroni karjokolap kharap nui, obono bai ang BJP yakari, tini IPFT baga samung tangnani bai uddog lai tini ang tini dino, tini bwswk tarik jani, 12 tarik, 8 mas 2020, i dino ang tini IPFT ni wngwi samung tangnani hwnwi ang sobot khlaikha. Samne dige ang i IPFT no biswas khlaiyo, bobishotibo ang biswas khlai IPFT ni wngwi ang samung tangnani. Hambai. Tini 12 tarik August 2020, phai sokpaijak Chalitaswari ADC village, tini joining program. chwng saimano je chwng tini Chalitasuri ADC village ni 21 nong booth ni chini Motohori Tripura, Pista Pramukh ebong booth member, tai chini Bishnu Kumar Tripura, chini ADC village ni Chalitasuri ni vice chairman, tarpore chini tongo Ananto Tripura, chini booth ni vice president BJP ni, tai borokno netritwe chwng tini iro je 28 family ebong 75 voters chini IPFT o join khlaikha. Join khlaimani ekta uddesho je East Mohoripur, Buratoli ni 27 seat no constituency nahorwi chini ADC election no ebong sathe sathe chini je Tiprasa ebong chini Tipraland hamjai bokni jogdan khlaiha. Karon ha bok taisa je interview rwmani bisingtwi je 25 bosor je CPM sorkar bai je pahar elaka IPFT jebabe songram khlaiwi Tipraland ni twiwi bonchito 25 bosor tongmani yagulo je sorkar phaimani yagulo je BJP khlaiwi je sujug subida je Tiprasani manthai odhikar no manjani bagwino bok tini IPFT join khlaiya. Like main karon chwng tini saimano je bok IPFT ni je guideline ebong rule and regulation no bok belaino chajago. Chajakmani bisingtwi borok nukha je 2.5 bosor sorkar chalokmani bisingtwi bok IPFT ni je chalokmani ebong je goribni kandar bachamani nugwi bok chini IPFT no samung tani hinwi bok tini samai tangwi chini i je Chalitasori ni takhukrok borok chwngno join khlaiha. Join man khlaima bisingtwi chwng IPFT ni wngwi, chini division ni wngwi chwng bokno hambai. Ebong tai dini o chwng chini joining program chwng khlainai. Ebong chini Sabroom constituency ebong chini je 27 je constituency bisingo chwng taibo kotor khlaiwi chwng joining program lani chwng ready wng tongo. Bini baino joto takhukrokno koinai, chwng ADC elaka election o je babe hok IPFT chwng sorkar dokhol khlainai, bo chini bisas ebong chini belief tongo. Lai takhukrokno koinai, norok bo chwng bai tai join khlai phaidi, chini jotoni thani chwng open, chwng jotono chini IPFT ni wngwi chwng bono lamsoknai, lamsoknai bisingtwi, boni sohojogitani bisingtwi chwng 27 je seat tongnai chwng je babe hok chwng MDC chwng tikhlainai. Sabroom ni simi Premananda Tripura ni report, Swrangchati. ADC chongmani samani rwk bodol yakarmani bodol hablaimani bo teibo bangrwk bangrwk. Omo haino tei kaisa mangpili nukjakha Srangsalo Chisa Mandwi Mondol khopjak Salkaji Raniya Khola Village Committee ni booth number 47 ni khung 17 ni nukhungni borok basi bwrwi juda juda CPIM, IPFT bodol yakarwi IBJP ni bodolni pala tolao haphaikha, borokno lamsokha Chisa Mandai Mondolni kasku Abhijit Debbarma. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP Zindabad! Zindabad, Zindabad! BJP Zindabad! Zindabad, Zindabad! BJP Zindabad! Zindabad, Zindabad! Bolo Bharat Mata Ki! Jai! Bharat Mata Ki! Jai! Bharat Mata Ki! Jai! আজকে আমরা 11 মান্দাই মণ্ডল থেকে যে আমাদের 47 নম্বর বুথ, এই 47 নম্বর বুথে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল থেকে 18 পরিবারের 54 ভোটার আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছে। যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যে মূল মন্ত্র, যে আমাদের প্রধানমন্ত্রীজি যে বলেছেন, "সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস", এই স্লোগানকে সামনে রেখে আজকে যারা আমাদের এই ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছেন, সবাইকে আমার আন্তরিক ভালোবাসা এবং অভিনন্দন এবং ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির পক্ষ থেকে এবং 11 মান্দাই মণ্ডল বিজেপির পক্ষ থেকে আজকে যারা আমাদের পার্টিতে যোগদান করেছেন, সবাইকে আমার আন্তরিক ভালোবাসা এবং অভিনন্দন। সবাইকে নমস্কার। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twi. Tomung keboni cherai rwchapna, mwsana, koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrang Jati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno tei panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. PIN number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrang Jati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrang Jati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrang Jati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai. khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swngmung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatio waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatio waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.